Хӗвеллӗ ҫанталӑкпа усӑ курса республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ канмалли кунсене уҫӑ сывлӑшра ирттерме тӑрӑшрӗ. «Единая Россия» парти хастарӗсем акӑ йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗҫ. «Единая Россия» хӑйӗн парнисемшӗн кашни ҫулах пуш уйӑхӗнче ӑмӑрту ирттерет. Йӗлтӗр йӗрӗ ҫине вара вӗсем пӗрре мар тӑраҫҫӗ. Ӑмӑртупа хӗллехи спорт тапхӑрне хупаҫҫӗ. Ҫакӑнта эпир пӗрремӗш, наверное, канма килетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек лайӑх ҫанталӑкра паянхи кун килте диван сыхласа ларакансем, наверное, сахал тесе шутлатӑп. Чӑнах та кунта мӗн чухлӗ ҫын паян ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн эпӗ питӗ савӑнап. И ҫавӑн пекех эпир хамӑр тӗслӗхпе ҫынсен умӗнче кӑтартатпӑр. Пирӗн Чӑваш Республики республикинче спорт вӑйлӑ аталаннӑ и аталанать. Ӑмӑрту вип-чупуран пуҫланчӗ. Тӗп тупӑшу вара эстафета вӑхӑтӗнче пулчӗ. Кунта кам куллен сывлӑхне ҫирӗплетни ҫеҫ мар, парти уйрӑмӗн туслӑхӗ те палӑрчӗ. Пӗр ҫыхӑра ӗҫлеме пултаракансем ҫеҫ пӗр-пӗрне хавхалантарса мала тухма пултарчӗҫ. Хамӑр районта та яланах хутшӑнап ӗнтӗ соревнованисенче. Ачасем те виҫ ачи те йӗлтӗр юратать. Вот ҫемйипех чупатпӑр. Ҫакӑн пек мероприятисем тусан вӑл пирӗн парти тата малалла ҫирӗпленсе пырать. Пирӗн партийӗн членӗсем нумайланса пыма пултараҫҫӗ. Ҫапах та чи пӗлтерӗшли, паллах, кам мала тухни мар. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, уҫӑ сывлӑш, кӗлетке хускални кӑмӑла ҫӗклет, вӑй-хал парать. Эппин, йӗлтӗр сырнисем хавхаланупа малалла ӗҫлеме хатӗр.